Tere õhtust ja mõtleme taas. Kes kava vaatas, sai teada ilmselt, et räägime täna kohtutäituritest. Nendega on seotud mitmesuguseid asju, mõnedel puhkudel on temast palju abi olnud, mõnedel puhkudel on näiteks väljamaal olles väga ebameeldiv kogemus seegi, kui teie arve on kogemata kombel kinni pandud, kas siis õigesti või valesti. Tuleb aga välja, et kohtutäiturite näol ei olegi tegemist tegelikult niivõrd mõjuvõimsate isikutega, nagu välja paistab. Argo Evelin stuudios, tere tulemast. Tere. Te väidate, et kohtutäitur tegelikult ei olegi mingisugune niisugune tegelane, kes võiks üldse mingeid arveid sulgeda, teie maise vara maha müüa või korraldada veel mingisuguseid repressioone teie suhtes. Täpselt nii. Inimesed peaks alati kohtutäituriga kohtudes küsima. Nagu inglise keeles öeldakse, et who are you? Kes sa selline oled, et mis on see alus, et sa võid minu või minu vara üle otsustada. Natukene uurimistööd tehes selgub, et tegemist on FIE-dega. Füüsilisest isikust ettevõtjatega. Jah, on see õige nimetus, füüsilisest isikust ettevõtjatega. Ettevõtlusvorm on erinevaid, eks ole, on osa ühingud, aktsiaseltsid ja ka füüsilist isikut ettevõtjad, eks ole. Aga üks eraisikust ettevõtja ei saa teise eraisiku üle otsustada. Ta on täpselt samasugune füüsilisest isikust ettevõtja, kui on pagar või korstnapühkija või saapaparandaja, eks ole. No ei ole ju niimoodi, et lähete pagari juurest mööda, loomulikult, täpselt. Ei, aga ometi tuleb ju täitur ja ütleb sulle, et nüüd on koli siit välja, ma võtan selle kapi sult ära, arve sulgemise kohta tihti peale ei ütlegi midagi. See kõik põhineb pettusel ja hirmul ja inimeste teadmatusel. Mismoodi? Väga lihtsalt. Ma ütlen, seletan, inimesed ei tunne huvi, kes nende vastas on. Kohtutäitur on eriks töötada, ta on teinud tõenäoliselt lepingu mingi ministeeriumiga. See ministeerium võib olla justiitsministeerium, meie ei tea seda, me ei ole seda lepingut näinud. Me oleme küll küsinud, et ole hea mees, et näita, mis aluses oled, et kas sa oled eraisikust ettevõtja või oled sa ametiisik. Kui ta on ametiisik, las ta siis näitab, et ta on ametiisik ja mis alustel. Kui ta on eraisikust ettevõtja, no sa oled kolmas osapool, no kui me vaidleme pangaga, no get lost on ju. Ja tõenäoliselt see leping on tehtud justiitsministeeriumiga. Aga see tähendab seda, et tal on õigus nüüd otsustada nende isikutega, kes on seotud justiitsministeeriumiga, justiitsministriga, justiitsministeeriumi koristajaga, nende putakatega kõik, kes seal vahel on, kohtunikega ja teiste kohtutäiturite üle. Tavalise inimesega ta peab saama alati nõusoleku. Ta ei saa otsustada tavalise inimeseni üle. Jaa, ma tean. No ega otsustab ju siiski. Ja. Nad viitavad täitemenetluse seadustikule. Vaat siin inimesed peavad jälle aru saama, et seadus ei kehti automaatselt inimeste peale. Võtame lambist ühe näite, no bussijuht, eks ole. Bussijuht peab teadma tõenäoliselt sõitjate veo eeskirju. No nii, päris kindlasti. Liikluse eeskirju. Ja, tal peab olema, kuna ta teeb tööd, siis tal peab olema juhiluba ehk inglise keeles driver's license. Ta peab olema litsentsi eest maksnud, et ta võib seda bussi juhtida. Temal peab see olema. Ja sõitjate veo, kas te teate sõitjate veo eeskirju? Ma kujutan ette, et ei tea. Mina ka ei tea. See polegi minu asi. Täpselt samamoodi on kohtutäituritel, nendel on kohtutäiturite määrustik, mida nad ei taha täita ja siis neil on veel täitemenetluse seadustik. Võt siin on peale kirjutatud täitemenetluse seadust. Teie seda täitemenetlust läbi ei vii. Järelikult, mis teil sellega asja on? See ei puutu teisse. Aga nad meelitavad lepingusse. See leping... tähendab, mismoodi nad meelitavad su lepingusse? See on nüüd... Nii pea, kui on kuskile siis meelitatud, nii pea ongi õigus otse kohe. No, kui nende poole keegi pöördub, keegi ütleb, et näed, et ma ei tahme, et mingisugune fiktsioon on kahju saanud, eks ole, välja mõeldis. No pank on ju välja mõeldis, olgem ausad, sellest me juba rääkisime eelmine kord, see on nüüd inimestel selge. Välja mõeldisele on nõue. No siis ta annab oma nõude selle üles, et ole nüüd hea mees, hakka seda sisse nõudma. No, siis see sisse nõudmine läheb lahti, ta saadab teile oma teate. Et vaat mina olen nüüd selline, tähendab ütlemata, et ta on lihtsalt kolmas osapool ja eraisikust ettevõtja. Et ole hea mees, et maksa mulle nüüd näiteks 1000 eurot on ju. No see pluss see nõue, mis seal on ja minu tasu 1000 eurot on ju. Aga kui sa selle kohe maksad, siis teeme 500-ga. Ja inimestele lapsepõlves ju räägitakse kolli jutte, hirmutatakse neid kollidega, kui nad suureks saavad, siis nad hakkavad kohtutäiturit kartma. Nad kujutavad ette, et see koll ongi see kohtutäitur. Nii. No nii. No aga see ei tähenda ilmningivalt, et sellele lepingusse peab astuma. Ta saadabki teile pakkumise lepinguks. Kui te nüüd hakkate temaga midagi maksma või läbi rääkima. Tähendab, see omavaheline suhe on tegelikult ei midagi muud kui leping.
see on leping, lepinguline suhe, nad pakuvad teile lepingut. No me ei ole teoreetikud, me viime asja konkreetselt läbi, eks ole, kuna meil oli pangaga mõned küsimused, et kus nad oma raha pärit on, nende raha päritolu ja et nad kinnitaks, et see raha ei ole tulnud meie enda arve pealt ja sellest juba ükskord rääkisime. Ja siis saatis ka meile üks selline, saatis paberi, et ole nüüd hea, et maksa mulle ka. Suvaline, 90-ndate alguses mäletate, paljud käisid kuldkettidega, ütlesid, et anna nüüd meile ka. Suhteliselt sportlikult riides. Ja nüüd on nagu asi rafineeritumaks muutunud, nüüd on kõigil on sellised plekitükid kaasas, on ju, ma ei tea, kas nad on ise teinud või on keegi andnud selle, nad esitlevad neid, on ju. Mina näitan alati samamoodi vastu, eks ole. Kui me nendega kohtunud olen, tõstab oma plekitüki välja, ütleb, et kohtutäitur, eks ole. Inimene võib kutsuda ennast, kuidas ta tahab. Mina võtan näiteks vastu, teate see mulgipudru Felixi oma, selle kaan, mina võtan selle kaane ja ütlen Felix, Põltsamaa kuningas. Mina võin kutsuda ka, aga kuna mina teen nagu nalja, siis see on aru saada. Tegelikult teeb ka nalja tema, aga tema naljadel on alati tõsised tagajärjed. Eks ole? No nii, ta on füüsilisest isikust ettevõtja, tuleb, ütleb, et anna raha siia, tähendab, saad pangale võlgu. Nii. No meie tegime niimoodi konkreetne näide, meie kirjutasime risti tema selle paberi peale, et me täname teid pakkumise eest astuda teiega lepingulisse suhtesse. Aga et me teatame, et me siiski loobume sellest. Kirjutasime allkirja, aga allkirja ette me panime ühe väga tähtsa asja. Sellise sõna, without prejudice. Ma kirjutasin siia valmis, ma kirjutan selle trüki tähtedega ka. See on siis without ehk ilma ja prejudice on siis... Õigusi loovutamata. See lihtsas maakeeles see tähendab seda. Ilma eelarvamusteta. Jah, aga ta mõte on rohkem selles, et te ei loovuta enda õigusi nüüd ega tulevikus ja te ei astu selle vastaspoolega mingisuguse lepingulisse suhtesse. Need on rahvusvahelised reeglid. Me tahame nüüd kuuluda rahvusvahelisse suurde me oleme nüüd maailma kodanikud Euroopa Liidust rääkimata ja nii edasi. Täpselt nii, et kui me nüüd sinna tahame kuuluda kangesti, siis tuleb neid reeglid ka jälgida. Ma tean ühte inimest, kes kirjutas omal passi sinna allkirja juurde selle, et nüüd see on tema allkirja osa ja natuke isegi teeb kadedaks, et ta ei pea igale poole seda nüüd alla kirjutama, piisab, et ta näitab. Proovige seda välismaal, proovige ükskõik, mis paberile, isegi kui ta allkirja on, kirjutage see alla ja te näete, kuidas suhtumine teisse momentaalselt muutub. Oota, aga mida see siis... Teeme selle veel korra üle. See tähendab seda, et te ei loovuta enda õigusi. Teie allkirjast ei saa luua raha ja te ei astu kellegiga lepingulisse suhtesse. Ei nüüd ega edaspidi. See on väga tähtis asi. Ega nii kui te selle kirjutate, proovige. Ju käite kuskil välismaal vahelt. Kõik kirjutage ja vaadake, kuidas suhtumine muutub. Teid vaadatakse hoopis teise pilguga. Sest sellega te näitate, et teie teate. Ja nüüd teavad ka nemad, et teie teate. Need, kes teie vastas on. No aga tavaliselt nagu meie ametnikud ilmselt seda asja ju ei tea. Neil pole sellest õrna aimugi. Nad on Euroopa Liidu ametnikud nüüd. Euroopa Liidus inglise keel on ametlik asjaajamise keel. Kuidas ei tea? See on ju, ma ütleksin, et see on nagu nende probleem. See ei ole minu probleem. Nii, aga tuleme siia tagasi. Tähendab, te kirjutasite sinna peale sellele... Ja saatsime tagasi. Saatsite tagasi. Saatsime tähitud kirjana tuleb saata tagasi, te kasutate kolmandat osapoolt, eks ole. Kelleks on siis Eesti Post. Ja, Eesti Post. Antud juhul on siis kolmandaks osapooleks on Eesti Post. Üks osapool olete teie, siis üks on see, kes selle tagasi saab. Kes kutsub ennast kohtutäituriks. Ja kolmas on siis Eesti Post, kes toimetab selle kohale. Kes toimetab ja kes kinnitab ka, et see tehing on toimunud. Ta ju kinnitab selle... Sest sa saadad selle tähitud postiga. Jah. Jah, et saadetud. Jah, tema nagu kinnitab, eks ole, seda ei ole vaja nagu siis keeruliseks ajal. Aga me pissime ühe paberi veel juurde. Seda kutsutakse courtesy notice'eks. See on selline viisakus teade, kus te teatate, mis maailmas on juhtunud. Nii. Eks ole. Et maailmas on juhtunud erinevad asjad, on ju. Me eelmine kord rääkisime siin saates sellest, et pangad on oma raha loomes, kuidas nad oma raha loovad, eks ole. Ja et mis maailmas juhtunud on. Siin on juhtunud ka veel üks väga huvitav dokument. Sa äkki ütled paremini selle dokumendi numbri, et jälle inimesed saavad vaadata. Dokumendi number oleks siis UCC dokument number 2012 09 60 74. Ja, aga need punktid võiks pärast muidugi vahelt ära võtta. Neid punkte ei ole siin? Ei, punkte ei ole, jah. Selge. Armas rahvas, neid punkte ei tasu siin arvestada. 2012 09 60 74. See dokument annab muide positiivsetele sõjaväelastele seadusliku aluse võtta vahi alla nüüd inimesed, kes seda teatrit ja etendust jätkavad. Neil ei ole seaduslikku alust mitte mingite toimingute tegemiseks teie üle. Aga nüüd on antud sõjaväele seaduslik alus. Sellest me rääkisime ka eelmine kord, et ka paavst on võtnud kõigilt
siin jäi küll jutt, et mingitest klubi liikmetelt, kes kutsuvad ennast Riigikogu liikmeteks, see ei ole tähtis. Tähtis on, et immuniteet on võetud ka nendelt, kes inimesi represseerivad igapäevaselt. Kutsuge ennast, kuidas tahad, kohtutäituriteks või kohtunikeks või jumalateks või kutsuge, kuidas tahate. See on nüüd läinud. See selleks. Saatsime sellise paberi, kus me andsime teada, mis maailmas juhtunud on. Ja siin on kirjutatud väga lihtsalt, on ju, no action, no contract. Kui edaspidi see inimene teiega rohkem ühendust ei võta, siis ta ei astu teiega lepingusse. Teie poolt näidatud tingimustel. On ju. Nii. Kui ta jätkab seda tegevust, siis ta on astunud teiega teie poolt näidatud tingimustel lepingulisse suhtesse. Ja siin on järgmisel lehekülje pealt, olge loov, te võite kirjutada siia mida iganes, mida te tahate, on tariifid. Teiepoolne hinnakiri. Teiepoolne hinnakiri edaspidiseks suhtlemiseks. Näiteks meil oli siin telefonikõne, kui nüüd see sama... Kui see ennast kohtutäituriks nimetav isik helistab teile. Helistab teile. Ta on selle paberi juba kätte saanud, eks ole, ta helistab teile. No meil on väga tõsiselt pandud, meil on kohe üks telefonikõne on 10 000 eurot. Nüüd ta on aktsepteerinud teie tingimusi. Teie kirjutasite, et kui te mulle helistate, siis te maksate mulle 10 000 eurot. Nii kui ta selle kõne võtab teile, siis nad tavaliselt teevad seda. Nad on niivõrd tupsakad ja ülbelt, on ju. Tegemist on seltskonnaga, kes arvad, et nad on karistamatud. Siis ta on astunud teiega lepingulisse suhtesse ja teil on õigus arve talle saata. Ja see arve tuleb saata. Ja ma ei varjagi seda, et me oleme seda ka teinud. Tulemusi ka on olnud? Tulemusi on selline, nad on aktsepteerinud, nad on võtnud arve vastu, nad on aktsepteerinud need tingimused, eks ole. Aga et arvel on alati selline põnev asi, et seal on ka viivis, eks ole. Et ära makstud ei ole, aga ega sellest pääsu ei ole. Kas te tõesti kujutate ette, et kui kunagi see kohtutäitur kas viiakse või jõuab ise nii kaugele, et hakkabki maksma? Ega pääsu ju ei ole. Selleks, et arvet mitte maksta, selleks on väga kindlad reeglid, aga seda ma siin rääkima ei hakka, see võtab nii palju aega. Võib-olla aega ei võta, aga polegi vaja kõigil teada. Aga need on mingisugused sellised mängureeglid, mis tuleb välja, et kehtivad, aga mille olemasolust inimene ju mitte mingil kujul, ta pole kuulnudki, ta pole õhkõrna aimugi, et missugused mängureeglid tegelikult siin maailmas, mille liikmed me nüüd oleme, kõik võimalike organisatsioonide kaudu, missugused kehtivad. Vaadake, sellega tehti niisugune asi, kui Eesti NSV lõppes, eks ole, lõppes Eesti NSV ära, siis oli piltlikult öeldes tegemist on mereseadusega, admiriteediseaduse, kõik läheb admiriteedi alla, raha, kinnisvarase läheb admiriteedi alla. Ja nüüd Eesti NSV lahkus. Kapten oli lahkunud laevast. Need inimesed olidki nende kodude omanikud juba, nende korterite, nad olidki nende omanikud, seal ei ole teist juttu. Kui kapten lahkub laevast, siis te võite selle laeva üle võtta, see on teie laev, seda ametlikult tunnistatakse. Ja nüüd kohalikud kupjad, kiltrid, aidamehed, need olid nüüd hädas, kuidas me tulevikus nende vara kokku saame korjata. Siis kutsuti välismaalt Kavalants. Kavalants ütles, et kuulge, teeme erastamise. Nii. Kohalikud kupjad, kiltrid, aidamehed ütlesid, et issand jumal, et kui me nüüd hakkame nõudma raha nende korterite eest, et siis tõenäoliselt isegi see tuim eestlane võtab vikati ja tuleb sinna paganama Toompeale, eks ole. No võt sel hetkel võib-olla ise kord tuleks tulnud, aga nüüd... nüüd võib-olla jah, ei tule. Nüüd ei tule. Aga siis välismaine Kavalants, see ütles, et teate, andke neile kollased kaardid. Pange sinna peale kirja ükskõik, et laste arvu, juuste pikkuse või tööaastate või ükskõik mille peale. Andke neile kollased kaardid. Ja nüüd las teevad erastamise, eks ole. Osad inimesed ei tahtnud erastada, oli nii? Ja. Siis saadeti neile ukse taha inimesed, kes ütlesid, et me erastame ise teie korterid ära. Ja siis loomulikult need inimesed, kes ei soovinud ennem erastada, need ju läksid kohe, erastasid korteri ära. Eks ole. Ja nüüd see tähendab seda, toimus selline erastamine, inimesed pidid tasuma millegi eest, mis juba kuulus neile on ju. Aga sellel trikil ei ole mitte mingit muud põhjust, need kollased kaardid anti nii-öelda niisama, eks ole, sellel oli tegelikult palju sügavam põhjus. Me kõik teame, et Eesti riik on registreeritud firmana, nagu enamus riike. No nii. Seda me teame, siin pole mõtet sellega nagu vaielda ja see ei olegi enam saladus. Nüüd inimesed registreerisid endale kuuluva vara selle firma juurde. Ma toon jälle näite, ma võtan selle õhust. Kui te ostate Hollandist auto näiteks või Saksamaalt, sõidate siia ja vaatate, et TRS on selline tore leibur on seal. Ja lähete registreerida, ütled, ma tahan selle auto leiburisse registreerida. Leiburi omad ütlevad, loomulikult registreerida, milles küsimus on. Aga nüüd see auto kuulub sellele leiburile. See ei kuulu enam teile. Samamoodi on kõik. Te registreerite ühe firma juures oma vara, oma kodud. Nüüd need kuuluvad neile. Ja vaat see on nüüd teema, millest ei räägita. See nagu annaks õiguse nendel kohtutäituritel ja kohtunikel rünnata teie vara. Muidu ei oleks seda õigust üldse tekkinudki. Selline trikk.
selline hookus-pookus. Aga ühesõnaga siis Kaval Ants tõmbas Jürkale kotti. Ja loomulikult, sest meil oli eriline olukord, mõistate, kapten lahkus, need majavalitsused lahkusid, kõik lahkusid. Inimesed olid järsku rikkaks saanud, eks ole, kõik see kuulub. Kellele kuulub see põlevkivi, mida te sealt maa seest välja otsib, see teie Eesti Energia, eks ole? See on muidugi nüüd eraldi küsimus, ma olen sellega päris pikka aega väga põhjalikult tegelenud ja võin kinnitada, tähendab, see peakski olema nagu üldrahvalik omandus, aga kasutavad või tähendab käsutavad seda paar mingisugust ametnikku. Veel kaugem lähme, kus nad said oma korstnad ja katlad? Palju on selle niinimetatud Eesti Vabariigi ajal neid katleid juurde ehitatud? Väga minimaalselt, eks ole. Lihtsalt mingisugune grupeering võttis selle üle. Võttis kõik üle. Ütleb, võt see on meie, kus te saite sinna maa selle no nad leiutasid kindlasti anti välja mingisugused aktsiad ja mingisugused osakuid ja siis öeldi, et sulle Juhan, võta endale lehm ja siis annad mulle see. Ja. Aga see kogu aeg ongi põhinenud pettusel. See inimesed, nüüd on inimesed aru saanud, kuidas pangad raha loovad. Et nemad ongi selle raha loojad, eks ole. Nüüd on inimesed aru saanud ka, et nad on tegelikult piiramatu võimu allikad. Ükski kohtunik ei saa otsustada inimese üle, kui inimene talle nõusolekut ei anna. Teate, miks kohtunikul need mustad riided seljas on? Mis te arvate? Ma olen ühest otsast olen kuulnud, et see on goodbye õiglus ehk siis ei ole aega. Ja nad leinavad õiglust, see on üks põhjus, jah, väga õige. Aga teine põhjus on veel, nad demonstreerivad sellega, et nad alluvad mereseadusele. Meie juhtumis 3 kohtunikku andsid meie sellele niinimetatud kohtutäiturile, kes on eraisikust ettevõtja, õiguse siseneda meie koju. Nii. Sellist õigust anda ei saa. Paragrahv 33 põhiseaduses annab selle õiguse ainult kriminaalmenetluse raames ja kui teise isiku õigusi on oluliselt kahjustatud, ainult siis. Panka ei saa lugeda teiseks isikuks. See maailm, kus on nii väljamõeldud maailm ja päris inimesed, see on nüüd lõppenud. See show on lõpetatud kõiki nende dokumentidega ja veel mõningate asjadega. Ja kui nüüd kohtunik tegi sellise asja, üks neist kirjutas meile vastu, et me ei pea üldse vajalikuks teiega suhelda. Aga sõna kohtunik tulebki sellest, et kohtunik vaatab, nagu pallimängus on, eks ole. Üks pool viskab palli, teine pool viskab palli, käib palli loopimine. Nii. No nii. See tähendab seda, et kohtunik peab kuulama mõlemad osapooled ära. Meil vastuolu ei olnud pangaga niimoodi suheldes. Vastuolu puudus. Me tahtsime lihtsalt näha teatavaid dokumente, eks ole. Millest pank keeldus. Te tahtsite näha mingist dokumente, pank ütles, et ei näita, pole olemus. Nagu panni ühesõnaga. Ja. Sest nad arvavad, et nad on karistamatud. Ja nüüd kohtunik teeb sellise liigutuse, ma ei tea, kas nad on niivõrd upsakad või on nad tõesti ei jaga pauku. Ühesõnaga, kohtunik annab ametivande. Ta annab ametivande, et ta tegutseb ainult Eesti Vabariigi põhiseaduse alasena. Ja Vabariigi põhiseadus ütleb, et meil diskrimineerimist ei ole. Kui ta ühte osapoolt ära ei kuulanud, toimus diskrimineerimine. No loogiliselt, tundub küll loogiline. Ta on võtnud kohe suurema ehk panga poole. Automaatselt on see kohtunik võtnud selle poole. Ta on väljastanud sisse, võite tulla sinna, sest nad peavad seda meie kodu peavad enda varaks, eks ole. Aga muide, erastamine toimus survealasena. Inimestele ei räägitud sellest. Kui survealasena miskit on tehtud, kui mõrvaril esitakse välja survealasena, siis see tunnistus ei loe. Aga ma läksin teemast kõrvale. Ja nüüd nad andsid selle sisenemiseks loa. Ta on pannud toime diskrimineerimise. Nii kui kohtunik paneb toime diskrimineerimise, siis selle tegevusega ta automaatselt tagandab ennast. Need 3 seltsimeest, kes meie asjas on toiminud, need peavad lahkuma. Ma ei tea, kas nad on seal käinud või kas nad käivad igapäevaselt edasi seal või ei käi, aga eks me lähme külastame neid seal. Kohtuistungid on meil avalikud ja eks me anname siis neile kohtusaalis teada selle. Nad peavad lahkuma oma ameti pealt. Aga me hakkasime uurima, et miks nad siis ei lahku, No ma tahtsin just küsida tegelikult, ma võin küll öelda, et armas kohtunik ja siis ta ütleb selle peale, et aga selleks on ametlik mingisugune taotlusvorm ja olge hea ja põhjendage ära, miks ma teile siin ei meeldi näiteks. Vaat, me vist alustasime sellest teemast, läksime natuke kaugemale. Kohtunikud ei ole teie poolt valitud. Olete te mõne kohtuniku valinud? Ei ole. Kohtunik on määratud ametisse isiku poolt, kes ka ei ole teie poolt valitud. On nii? Minu teada Eesti Vabariigi presidenti mina küll valinud ei ole ja põhimõtteliselt ei saagi. No vaat nii. Et üks inimene saaks teiste üle otsustada, siis peab olema toimunud valimine. Ja kus juures see sama kohtunik peab suutma tõestada, kes teda nimeliselt valis. Ja siis ta saab otsustada ainult nende isikute üle, kes teda on valinud. Jah. Et ta suudab tõestada, et see inimene on valinud. Ja, Malle või Kalle, nende üle ma saan otsustada. Sest
lõhnab anarhia järgi väga. Praegu see meie jutt või mis asi või üldse? No nüüd inimene, ma kujutan ette, kes üldse asjaga pole kokku puutunud, küll midagi on väga sassis. Tähendab, kohtunikud ei või otsustada, kohtutäitur ei või tegutseda. Mis saab? Mis siis ikka saab? On üks reegel, mis inimeste peale kehtib. On üks reegel. Sa ei või teise inimese, tema füüsilisele ega vaimsele, eks ole, tema sellele kehale tekitada kahju ega tema varale. Kõik, kogu lugu. See ongi üks reegel. Tuleb elada harmoonias loodusega ja teiste inimestega. Siin ei ole mingit probleemi. Kõik seadused on oma olemuselt kaubandusreeglid. Seda kutsutakse commerce game, on õige sõna. Ei ole äri, ei ole business, eks ole. Commerce game. Jah. Kirjutan siia üles veel. Jah. See kõik on commerce game. Ja kogu asi käib ainult raha peale. Meile jääb mulje, et isegi paljud kohtunikud vist ei tea, et mille alasena nad tegelikult teevad ja miks neil see õlts seljas on. Mega alguses mõtlesin, et nii tõsine amet, eks ole, ja inimestel on selline must seljas, et mängivad nahkiiri, eks ole. See on ülemaailmselt ja niimoodi. Ja, aga sellega näidataksegi, et ollakse mereseaduse ehk admiriteediseaduse alasena. No aga mis me siis nüüd selle kohtutäiturlusega kui sellisega peale hakkame? Mis siin ikka vaja hakata? Inimesed peavad teadma, kuidas see asi käib, et neid meelitatakse kogu aeg lepingutesse, kuna nendest lepingutesse... Käime selle korra veel üle, tähendab igasugune meie omavaheline läbikäimine, niipea kui ma esitan näiteks trahvikviitungi, Argo, kas liikluse eeskirju või sõitsid ilma vastava sõidudokumendita või piletita, jänest või midagi. Niipea kui sulle ulatatakse mingisugune trahvikviitung, kas see on juba siis ettepanek? See on ettepanek lepinguks, aga lepingust võib keelduda, seda võib ka aktsepteerida. See tuleb lihtsalt tagasi saata. Ongi kogu lugu, eks ole. Kui nad nüüd jätkavad, siis asi on tõsine. Paljud mõtlevad, et see, mis ma siin ütlen, et see mereseadus, see on nagu tõsine asi. Vaadake, see mereseadus ei saa maa peal, sellel on üks tingimus, et ta maa peal üldse saaks olla. Paljud ütlevad, mis puudub mereseadusest, sa kogu aeg räägid, me elame kuiva maa peal, eks ole. See mereseadus kehtib siis, kui see asukoha maa ehk riik deklareerib sõda. Ta ei pea füüsiliselt sõdima. Piisab, kui ta ütleb, et ma kuulutame sõja lumele. Või terrorismile. Terrorismile, see kõlab veel parem, eks ole. Ja nüüd tänu sellele nad saavad selle maa peale tuua, aga see teeb sellest samast admiriteediseadusest maa peal, teeb sõjaseaduse. See seltskond tegutseb nüüd sõjaseaduse alasena, koos kõige tulenevaga. Sõjakuriteed ei aegu. Asi on tõsine. Ei, aga tähendab, kus me neid juurikaid peaksime otsima või kus koha pealt neid lähtekohti vaatama, tähendab, see on üks suur manipulatsioon, see on selge. Jaa, loomulikult. Seda manipulatsiooni viivad läbi meie tingimustes vähemalt suuresti need isikud, kellel sellest õrna aimu ei ole, et nad on ise manipulatsioonialased. Nad ka ise manipuleeritavad. Aga äkki siis tuleks küsida, kui inimene, kes satub kohtusaali, näiteks ta võiks ju kohtuniku käest küsida, et kas ta tegutseb oma ametivande alasena või tegutseb ta admiriteediseaduse alasena. Ma isegi julgelt ütlen selle välja, eks ole. Ja ta peab vastama. Ainuke, mida see kohtunik saab teha, on lahkuda kohtusaalist. Et mitte nüüd väga tõsiselt orki lennata. Need on väga tõsised asjad. Paneme täiega. Ma ütlen teile ühe asja. Teil on praktiline kogemus taga olemas, üsna pikk. Jaa. Kas teile see lootusetuna ei tundu see ettevõtmine? Miks ta lootusetu või tunnud? Kui tegemist on commerce game'iga, eks ole, siis nii öelda, et just business, nothing personal, nagu ütlevad lätlased, eks ole. Et see on igale ettevõttele saab esitada ka vastunõudmisi. On nii. Kui pank esitab teil nõudmisi, siis seda kutsutakse peegli tegemiseks. Te teete täpselt samamoodi. Nad ju õpetavad teid. See kohtusüsteem ja need kohtutäiturid õpetavad. Tehke täpselt samamoodi vastu neile. Aga kus peaks inimene selle vaimujõu ja teadmised võtma? Ja loomulikult, kui seda ei ole, ega siis võib ju alati ka loobuda sellest, eks ole. Mina ütlengi... Mängida nende mängu, nende reeglite järgi. Ja ongi kõige lihtsam. Et eks ole tõesti, ega nüüd ütleme 20 eurose mingisuguse nõude pärast ei ole nüüd mõtet kogu seda sirkust läbi viia, eks ole. Et see on energiakulutus ja võib-olla tõesti seal ei ole mõtet, eks ole. No seda võib lubada endale muidugi ka vaimselt väga tugev inimene. Ma kujutan ette ka seda sellepärast, et pead arvestama, et peaaegu 100% kõik, kes su vastas asuvad,
vaatavad sind kui ütleme imelikku, tüütust igal juhul ja igal juhul kuhutad sa nendest ja nende jaoks, kes asjast aru saavad, oled sa otsekohe ohtlik. Sellega on nüüd niisugune asi, et mis sa nüüd ikka ohtlik on ju. Ohtlikud on need inimesed, kes ei tea. Inimene, kes teab, ta on ju väärikas. Tal ei ole ju probleemi, eks ole. Ta ei ole kellelegi ohtlik. Selline terminoloogia, ma mõtlen kas või see samane äsja mainitud väärikus, selle kasutamissagedus on nulli lähedane või ongi päris null. Aga ma arvan, et see tuleb tagasi, kui inimene teab. Kui ta teab, et tema on selle pangaväärtuse allikas, kui ta teab, et ükski seadus ei kehti tema peale, kui ta ei anna luba, kui ta ei ole teisele inimesele kahju tekitanud. See reaalne kahju saaja peab alati olema. Ei ole nii, et mingi amet sai kahju. No kutsuge see amet kohale. Kahju saaja peab kohale tulema. Või mingi pank. See ei ole võimalik. Kutsuge ta kohale, ta peab suutma kohale ilmuda. Ma tean, et paljud inimesed ei saa sellest aru või ei taha aru saada, aga... Ei, aga üks asi on see, et ei julgegi aru saada, sellepärast, et igasugune uus teadmine toob tavaliselt kaasa ka selle mingisuguse teadmise selle kohta, et kui palju veel on seda kõike, mida ma ei tea. Mida rohkem ma tean, seda rohkem ma tean, kui palju ma ei tea ja nii edasi. Ja tunduvalt turvalisem on tegelikult ju sehkendada selles tuntud maastikus, lasta enda manipuleerida, täita korraldusi ja oodata neid jätkuvalt edasi. Maailmas toimuvad nii suured muutused, et praegu ma ütlen, et tõenäoliselt probleemid tekivad neil inimestel, kes ei tea. Need, kes teavad, nendel ei tule probleeme. Ühesõnaga, oleks siis ja võtaks kohe teadmiste terviseks, aga ma usun, et me kohtume veel kord. Suur tänu ja muide, mõelge nende asjade peale, kui te kohtute ükskõik mingisuguste paberitega, mis teid millekski kohustavad või pealt näha isegi kuidagi moodi, mine tea, kõrvust tõstavad. Kohtume 2 nädala pärast.